Kali ini saya akan membagikan satu tips atau tutorial cara membersihkan karat pada knalpot kendaraan. Bahan-bahan yang kita perlukan sebagai berikut: cairan Coca-Cola dan satu lagi Sunlight. Kedua bahan tersebut akan kita campurkan. Siapkanlah satu wadah tempat menampung Coca-Cola dan alat pembersih sikat gigi. Kita tuang Coca-Cola. Setelah itu Sunlight secukupnya. Setelah itu kita aduk, kita campur. Nah, racikan ini kita oleskan pada knalpot yang karat. Dioles secara merata. Nah, setelah dioles secara merata, yang harus kita lakukan berikutnya adalah membilasnya. Nah, dan lihatlah hasilnya setelah kita oleskan dengan racikan Coca-Cola dicampur dengan Sunlight, maka karat pada knalpot kendaraan kembali seperti baru lagi. Karat hilang dan penampilan sepeda motor kita menjadi lebih menarik lagi. Demikian cara membersihkan knalpot berkarat dari saya. Semoga bermanfaat untuk Anda. Jangan lupa subscribe dan like video saya. Demikian, terima kasih dan selamat siang.